Maverick Vinales menjadi yang tercepat usai mengungguli pembalap tuan rumah Jack Miller di gelaran sesi latihan bebas pertama MotoGP Australia 2019. Adapun Valentino Rossi terlihat langsung tancap gas menempel Marquez. Berlangsung dalam kondisi lintasan basah, Fabio Quartararo menjadi pembalap pertama yang berhasil mencatatkan waktu lap di sesi latihan bebas pertama MotoGP Australia 2019 dan langsung bertengger di posisi puncak. Namun tak berselang lama, pembalap tuan rumah Jack Miller mulai unjuk gigi dengan merebut posisi puncak. Nama-nama seperti Marc Marquez, Maverick Vinales, dan Pol Espargaro pun sempat nangkring di daftar teratas. Hingga menit kelima, Marquez dan Jack Miller merupakan dua rider yang konsisten mencatatkan waktu tercepat. Sementara itu, Johann Zarco yang menjalani debutnya bersama LCR Honda tampil cukup impresif di hari pertama dengan menduduki posisi 8 saat sesi menyisakan 37 menit. Menginjak menit ke-15, Marquez masih bertahan di posisi 1 dengan membukukan catatan putaran 1 menit 39,398 detik. 5 menit berselang, catatan waktu Marquez mampu dilampaui oleh Maverick Vinales. Tandem Valentino Rossi ini mampu menorehkan waktu putaran 1 menit 39,306 detik yang membuatnya menggeser posisi Marquez. Memasuki pertengahan waktu sesi latihan bebas pertama MotoGP Australia 2019, posisi 5 besar rider tercepat diisi oleh Vinales, Marquez, Jack Miller, Valentino Rossi, dan Fabio Quartararo. Vinales kembali menajamkan waktunya ketika balapan menyisakan 20 menit. Juara MotoGP Australia tahun lalu ini mampu menembus 1 menit 38,957 detik dan kokoh di posisi pertama. Memasuki 15 menit terakhir, satu pembalap Yamaha lagi mampu merangsek ke posisi 6 besar, yakni Franco Morbidelli. Tak tanggung-tanggung, rider tim satelit ini langsung menduduki posisi 4, menggeser gurunya Valentino Rossi. Pembalap Ducati yang sejauh ini tak tampak batang hidungnya mulai menggeliat adalah Danilo Petrucci yang berhasil menyerobot ke posisi 4 dengan terpaut 0,953 detik dari catatan waktu Maverick Vinales. Menjelang menit-menit terakhir, Jack Miller mampu memaksa Marquez untuk bertukar posisi dengannya. Pembalap Australia ini memperbaiki catatan waktunya dan kini menduduki peringkat kedua. Langkah Miller lantas diikuti oleh Valentino Rossi yang menggeser Morbidelli untuk kembali masuk ke dalam posisi 5 besar. The Doctor bahkan melanjutkan momentumnya dengan merebut posisi 4 dari Petrucci. Ketika sesi latihan tinggal 2 menit, petaka dialami oleh pembalap Petronas Yamaha SRT Fabio Quartararo. Rider yang baru saja mengunci gelar Rookie of the Year ini terpelanting ketika melintas di tikungan 6. Quartararo diperkirakan mengalami high excited. Dirinya pun tertangkap kamera memegangi kaki kirinya, mengindikasikan rasa sakit yang cukup lumayan. Hingga berakhirnya sesi latihan bebas pertama, catatan waktu Vinales masih tak terkejar hingga menjadikannya rider tercepat di sesi ini. Berikut hasil lengkap sesi latihan bebas pertama MotoGP Australia 2019. Nah, itu saja update berita MotoGP hari ini. Jangan lupa tonton juga video terbaru dari kami yang ada di sebelah kiri Anda dan video paling banyak ditonton di sebelah kanan Anda. Oke sobat, jika ingin mendapatkan notifikasi berita MotoGP terbaru, silakan tekan tombol subscribe sekarang juga dan jangan lupa nyalakan loncengnya. Sampai jumpa lagi.